Naimbag abigat yu manen ubing. Kumusta kayon? Itatanga aldaw, intayo adalen, ti mother tongue. May panggep iti, pangnagan. Iti umuna a quarter. Siyak ni Teacher Maricel, maestrayo, itatanga aldaw. Nakasagana kayo ka din ubing? Sakbay arugyan daytoy eleksyon tayo, kaya't kuman nga ikidemyo iti apagbiit dagita matayo. Panunutin nyo dagiti adda ti aglawlaw yo. Kalpasan na agbilang ti tallo, sakbay nga agmata kayo. Kita, nakasagana kayo kadin iti panagadalyo. Hintayo nga rod basaen ti maysa a daniw. Iti a daniw ket napauluan iti agyamanak o Diyos. Agyamanak o Diyos, ti init bituen ken bulan. Amang mangted ti ranyag, ti rabii ken aldaw. Agyamanak o Diyos, kadagiti bantay, baybay ken taltalon. Kadagiti ayok, mulmula ken sabsabong. Agyamanak o Diyos, kadatatang ken nanang, kadagiti kakabsat ko, damanong ken manang. Dalolo ken lola, gagayem ken ni maestra, ken amin apo mainnak makita. Naawatan nyo metlaing ubing ti binasa tayo adaniw? Itagarod, intayo batan, dagiti sumaganad a saludsod. Anya dagiti nadakamat a tao, banag, ayok, ken lugar, iti daniw a pagyamanan tayo, iti kaaddada. Ti tao, tatang, nanang, manong, manang, lolo, lola, gagayem, maestra. Anyamet dagiti banag nga adda iti daniw. Sabsabong ken mulmula. Anyamet dagiti lugar. Bantay, taltalon, ken baybay. Sumaruno a saludsod. Siya sino ti rumbeng a pagyamanan tayo ni Apo Diyos. Intayo nga rod amwen no anya ti awag tayo iti tao, banag, lugar, ken ayok. Dagiti na duma-duma ken napipintas a makita, marikna ken maiggaman tayo nga adda iti aglawlaw kas iti tao, banag, ayop ken lugar ket awagan nga pangnagan. Kas kadagiti adda iti daniw. Mausar dagitoy a pangnagan, abalikas iti panagsurat kadagiti sarita, wenno awagan tayo nga sentence. Kas pangarigan, napan ni tatang dijay taltalon. Tibalikas, atatang, ken taltalon, ket pangnagan.
nangan ti tinapay ti asok. Ti balikas at tinapay ken asok ket pangnagan. Kitaek man nga rod ubing no naawatan nyo metlaeng teleksyon tayo. Umuna nga aramiden nyo, ikan ti check dagiti pangnagan. Umuna, bado, may kadwa, uliteg, may katlo, kalapaw, may kapat, letra, ken may kalima, numero. Anya kadagitoy iti pangnagan. Pangnagan kadi iti bado? Wen, daytoy ket pangnagan. Pangnagan kadi ti uliteg? Wen, check. Iti kalapaw, pangnagan kadimet? Check. Iti letra, pangnagan kadi? Haan. Iti numero, pangnagan kadimet lang? Haan. Ustumet laeng kadi dagiti sungbat yu ubing? Nalaing. Pantayo nga rod iti sumaruno nga aramiden nyo. Basaen dagiti sumaganad a patang. Isurat dagiti pangnagan a nausar. Umuna, napan kami jay lapat idi malem. May kadwa, timulong ni Boyet a nagsagad. May katlo, ado ti itlog dagiti manukmi. May kapat, adda baro abadok. May kalima, dagiti tanod ket agbanbantay iti rabii. Sungbatan nyo nga roden ubing. Iti pangnagan iti umuna ket lapat. Iti may kadwa, boyet. May katlo, manok. May kapat, badok. Ken may kalima, tanod. Ustumet laeng dagiti sungbat yu ubing. Palakpakan tay man ti bagbagi tayo. Kaputa na awatan nyo iti leksyon tayo ubing. Mapantayo nga roden iti maudi nga aramiden nyo. Kitaen dagiti ladawan. Ited ti pangnagan, ken usaren daytoy iti patang. Kas pangarigan. Agluto ni nanang ti kinirog. Anya ti umuna aladawan. May kadwa, may katlo, may kapat, may kalima. Isurat yung nga roden ubing. Dagitoy dagiti mabalin asong batyo. Adda taraken mi ababoy.
Ado ti tao jay simbaan iti Domingo. Inaldaw nga agkuyog dagiti agkabsat a mapan agbasa. Kanayon nga agusar ti face mask no rumwar. Napunno ti pasyente ti ospital. Naglalaing kayo ubing. Naglagi penyo dagiti inadal tayo itatta nga aldaw. Nalpas manen ti maysa eleksyon ubing. Agyamanak ti panagdingngegyo.